Melbi oldu sei. Me'em si om. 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 Melbi oldu sei. Umirjam se. Moja namera je, Melbi oldu da kljub sei. vsemu, kar se mi dogaja v mojem življenju, Si om. najdem način, Melbi da se umirim. oldu sei. Me'em si om. In v tem trenutku delaj zavestne, globoke vdihe in izdihe. Oldu Spremljaj sei. vdih zraka, ki je poln Si om. molekul ljubezni, novega življenja, nove energije, Oldu sei. ki z izdihom polni tvoje Si om. celo telo. In ko zavestno vdihneš, spremljaj vdih skozi nosnici Oldu sei. in ta zrak, poln molekul ljubezni, gre v sinuse, v glavo in potem z izdihom polni z novo energijo Oldu sei. celotno tvoje telo. Me'em si om. In kar narediva skupaj, vdih Melbi oldu sei. in izdih. Me'em si Vdih s trebuhom in izdih in popek se približuje hrbtenici. Vedno dihaš s trebušnim delom, osredotočena na potovanje zraka, ki vstopi skozi nosnici in polni tvoje telo. Še naprej in vedno zavestno dihaš s trebušnim delom. Na ta način greš v svojo energijo, v svoje telo, v svoje srce. Se povezuješ s sabo, se povezuješ s svojim srcem. In naredi globoko vdih in z izdihom energetsko stopi v svoje srce. Še vedno dihaš globoko, ramena so ob tem sproščena in vsak vdih poudarja povezavo tebe s srcem. Naredi 3 zavestne globoke vdihe in izdihe. Nahajaš se v svojem srcu. In naredi ponovno globoko vdih in v mislih ali na glas reci svojemu srcu in energijam, reci sebi, tu sem prisotna. In ponovno vdih in z izdihom, tu sem prisotna. Začuti spremembo vibracije. Ta sprememba potrjuje dvig tvoje zavesti, dvig zavedanja, kaj se zmoreš, kdo se si, in še globlje te poveže s tvojim notranjim delom in s tvojim srcem.
In v predelu srca si povsem mirna in v tem trenutku se prepuščaš. In karkoli se ti v tem trenutku godi v tvojem življenju, ni nič takega, kar ne bi mogla s srcem in bolj mirno in bolj povezano z dušo doživeti. In ker v preteklosti nisi bila tega učena, se sedaj učiš, privajaš novega načina, nove povezave, zavedanja, kdo ti si, in razmišljanja o tem, morda kot ideja, da je sploh možno srčno se odzvati, ne glede na to, kar se ti v tem trenutku dogaja. Da je lahko za odtenek 2 ali za celo barvno paleto celo, možno biti v miru, kljub vsemu. Zaznavaj, začuti. In v srcu si čisto umirjena in v srcu je tvoj varen prostor. Si v svojih energijah in tu si nedotakljiva, vedno. To zavedanje te umirja, pomirja tudi tvoj ker ve, da je to le nov način razmišljanja, katerega do sedaj nisi prakticirala. To pomeni razmišljati s srcem, odzivati se s srcem in presenečeno biti v miru, kljub vsemu. Le mirna lahko iz te izkušnje izvlečeš ravno tisto, kar je zate. Naredi globoko dih in z izdihom ponovi za mano. Moja namera je, da iz te izkušnje dobim najbolje, kar zmorem in kar je zame. In v tem trenutku energija luči svetlobe presvetli, da tvoj dogodek, situacijo, katera ti povzroča v tvojem življenju morda nemir, in s to lučjo, s to energijo svetlobe presvetli, omehča, osvobodi to napetost v telesu in hkrati energijsko napetost. In sedaj se sprošča čisto počasi, varna si, v objemu celotnega tvojega energijskega vodstva, v objemu srčne čakre, ki se je sedaj dobro aktivirala, ki sinhrono deluje v povezavi tebe in je tak čudovit trikotnik. In ta srčna čakra je varno območje, ker se ob tem, ko se je širila, se je aktiviralo tudi energetsko polje srca, ki se razširi okoli tvojega fizičnega telesa, lahko meter ali več. In vse te energije so tu zate, zato res sprosti ramena in se umirjaj
In dovoli tem energijam, مل da بي te أردو سي držijo, da ti pomagajo, ما إم da te osvobodijo napetosti. Začni verjeti, da zmoreš. Začni verjeti v nove možnosti razmišljanja. Začni verjeti v srčnost dogodka. Vprašaj se, مل بي kaj je to zame, أردو سي kaj naj se od tu naučim, ما إم سي أم kaj mi želi moje telo sporočiti, مل بي أردو سي kaj mi govorijo moji občutki. ما إم سي أم مل بي In ker أردو za nekaj trenutkov ostanemo v teh energijah ما إم in karkoli prejmeš, si zapiši. مل بي Si čisto v miru, ما إم سي v varnem objemu energiji. مل بي أردو سي ما إم سي In energije imajo sporočilo zate, kako da se umiriš, أردو سي kaj ne narediš. Sedaj se prepusti in samo bodi. مل بي أردو سي ما إم سي أم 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 مل بي أردو سي ما إم سي أم